bonn apremidi. Nou'n deza ariv dan milye mwan Mars. Byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Merkredi le 15 Mars 2023. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. Lasanble Nasyonal in rekonmans son travay ozordi, swivan deba lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Ramkalawan ti prononse Vandredi pase. Aletranze, sif lakantite dimoun ki'n mor swivan dezyenm pasaz siklonn Freddy Malawi in depas 200, e i annan nouvo tansyon ant Larisi ek Letazini apre ki en drone Ameriken in fer kolizyon avek bann jet militer Ris par lao Lanmer Nwar. Nou aprezan vwar nou bann size an detay. Lasanble Nasyonal in rekonmans son travay ozordi, swivan deba lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Ramkalawan ti prononse Vandredi pase. E sa premye sesyon travay ti larepons le de dirizan dan Lasanble, swivi par lezot manm. Parey tradisyon, se ti dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ki'n pas an revi lo preski tou pwen ki Prezidan ti koz lo la dan son diskour. In dir ki apre ki in ekout Prezidan, i konvenki ki gouvernman i dekonekte avek larealite. Annou ekout Msye Pillay. Olye etal en plan lo ki direksyon pei pou pran, kote nou ete avek redinamiz nou sekter lapes, ki plan nou annan pour ranforsi nou sekter agrikol, ki mannyer nou pou tackle pri lavi, problenm dan Minister Lasante, bann size ki tous labaz leta nou nasyon ozordi, Prezidan i vin eksplik nou son fristrasyon. I vin tir lakoler lo travayer Seselwa. I dir nou pep i fristre, e li osi i fristre. I vin donn nou en leson dan lemosyon. Be nou pa sikolog nou. I dir nou i annan sabotaz, trenn lipye, menm prizonnyen ek kek solda ki pe fer vini zarm. Be konmsi annou serye nou en pe. Me foutou ler ou annan levidans sa bann keksoz, eski ou vin dir an piblik oubyen eski ou pran aksyon? Sa i iresponsab. Kwa ki anpes sa bann ki pe fer sa bann tel aksyon si i annan pour kasyet prezan? Ozordi sekter prive pe fer fas avek bokou defi, zisteman akoz sa mank leadership ki egziste. La ou nepli tann diversifikasyon ekonomik. Oli bat kannel? Oli lavanniy? Nou pa konnen ki pe arive avek. Dan sekter lapes, nou kareman fer tou sa ki bann Eropeen i oule. Pourtan nou annan en minis ki li ti dir li i pou al negosye avek bann Eropeen. Gouvernman US ti donn zot en langazman ki li pa pou fer sa. Me sa pa ti ase, nou ti anvi sanzman. Get kot sanzman in anmenn nou. STC in fer farmasi. Gouvernman i le kontrol tou keksoz. US ti les bann servis eksklizivman avek sekter prive, me i paret sa pa ti bon pour nou. Nou ti anvi sanzman parey mon'n dir. Partou kot ou pase ozordi gouvernman i oule rantre an konpetisyon direk avek sekter prive. Apre ou a rode akoz dimoun i fristre? Larepons Dirizan Zafer Gouvernman, Bernard Georges, lo ladres Leta Lanasyon ki Prezidan Ramkalawan ti fer, ti en melanz lafyerte, lazwa e regre. I dir ki fyer pour lakonplisman ki pei in fer dan sa 2 an edmi ki gouvernman LDS in o pouvwar. In eksprim lazwa pour pozisyon ki Sesel in pran dan diferan domenn lo nivo enternasyonal. Me son regre pour bann defi ki pei pe fer fas avek, sirtou problenm drog. Msye Georges in dir ki LDS, ki annan plis ki de tyer manm dan Lasanble Nasyonal, i pare pour servi son mazorite pour met en lafen avek sitiasyon drog e in demann tou dimoun, enkli manm lo lot kote latab, pour ini dan sa demars. Nou bezwen lager antoure pour sirmont sa bann defi. Nou bezwen trouv solisyon pour retir lakoz fristrasyon ki anmenn bokou nou sitwayen, enkli en bann ki ti tik anler, pour konplent. Nou bezwen anmenn bann ki soutir drog pour aret fer sa e pour denons sa pratik, menm ler sa pou afekte sa ki bann ki nou pre avek, akoz nou pe fer sa pour zot prop byen. Nou bezwen servi tou zouti a nou dispozisyon, enkli sezi byen mal aki bann trafiker drog pour netway bann move fleo dan nou sosyete. Lo sa kote, dan sa Lasanble, nou annan en mazorite plis ki de tyer. Par respe pour nou demokrasi e pour nou oponan, nou pa'n zanmen servi sa mazorite. Me les mwan dir kler ozordi ki si nou bezwen servi nou mazorite pour met en fren avek drog e move pratik dan nou pei, nou pou servi nou mazorite. Nou pou servi nou mazorite e nou pou fer li san regre. Leta nou nasyon i bon, i menm tre bon. Pa zis batiman ek lenfrastriktir ki'n ganny fer, me kekfwa pli enportan, nou gouvernman in donn Sesel en nouvo direksyon, en nouvo souf, en nouvo lespwar, en nouvo fason viv. Swa i devan nou. Zis pour fer ou rapel ki lezot manm dan Lasanble Nasyonal pe donn zot larepons lo diskour Leta Lanasyon zot osi. Sesyon Lasanble i an direk lo SBC 2. STC in fer kanpanny donn disan avek sant transfizyon disan kot Lopital Sesel bomaten. Sa i enn parmi bann aktivite ki STC pe fer pour selebre 15 an laniverser sa lorganizasyon. Apepre 15 travayer sorti dan diferan brans STC ti al donn disan. Zofisye Relasyon Piblik kot STC, Stephanie Lafortune, in eksplike akoz zot in deside vin donn disan. I en linisyativ ki nou'n pran e nou'n kordin li atraver nou head nurse from the Health and Safety Unit kot nou STC. E nou'n mobiliz bann staff zisteman pour vin ansanm, pour vin fer sa zes nob. E detanzantan nou ganny envite, lapel i ganny fer atraver Minister Lasante zisteman pour nou kapab fer bann tel akt. E pourkwa pa nou'n dir zisteman pour koensid avek 15 an laniverser STC, nou zwenn ansanm, sirtou dan sa peryod la kot bann dimoun pe selebre Karem zisteman. Nou santi ki sa i en akt nob pour onor lavi, akoz zot dir disan i the gift of life. So nou osi nou'n santi nou privilezye, i en loportinite inik pour nou kapab vin partisipe. Ozordi, le 15 Mars, i Lazournen Enternasyonal Drwa Konsonmater, kot mouvman bann konsonmater i promot drwa konsonmater, proteksyon konsonmater e osi zot pouvwar. Tenm pour sa lannen i donn pouvwar konsonmater atraver tranzisyon lenerzi prop. Consumer International in dir ki ozordi e dan lavenir, travay konsernan lenerzi pour fer ki konsonmater i ganny rekonnet konman bann akter prensipal lo bann marse e non pa zis konman bann obzervater pasiv an sa ki konsern tranzisyon lenerzi. I dir ki zot pou aprezan pran aksyon ki anmenn litilizasyon lenerzi prop. Isi Sesel, Fair Trading Commission, FTC, ki pe organiz plizyer aktivite pour komemor sa lazournen, in dir ki nou pei in osi en sanpyon dan bann zefor pour anmenn bann sours lenerzi ki meyer, pli prop e pli sen, par swazir bann solisyon lenerzi ki renouvlab. Sa i enkli kreasyon bann stasyon lenerzi divan e osi litilizasyon lenerzi soley atraver sistenm fotovoltaik. E Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Msye Nazir Hassan, in dir ki gouvernman i reste angaze kot i konsern tranzisyon anver lenerzi renouvlab. Tou sant koleksyon, osi byen ki bann fasilite resiklaz lo Mahé, Praslin e La Digue pou reouver apartir Lendi le 20 Mars sa lannen pour zot loperasyon. Zot pe aksepte selman kann e boutey an ver. Sete Depite Sef Egzekitif Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, osi byen ki Sekreter Prensipal Departman Lanvironnman, Denise Matatiken, ki ti dir sa bomaten dan en konferans lapres. Zot in osi azoute pour dir ki bann kliyan ki annan kann, osi byen ki boutey an ver an gran kantite, pou boukte en lapwentman kot zot sant preferab pour evit retar dan loperasyon. Nou annan nou kat Redeem Center lo Mahé, sitye Saint Louis, lavil Victoria, pre kot Shady nou, nou annan nou Providence Industrial Estate, apre nou annan Anse Royale, apre nou annan nou enn lo Praslin ek enn lo La Digue. Nou annan retar louvertir, be selman la nou konnen, nou konvenki e nou asire ki i pou ouver Lendi le 20, Mahé, Praslin ek La Digue. Dimoun ki vini avek en pti ponnyen, sa Redeem Center pou gete dan li menm, i pou evalye. Toudmenm, akoz nou dir boukte lapwentman, sa Redeem Center li, dan son kapasite, ek son siperfisi, son mendev ki annan, li pou kapab donn ou lapwentman ki fer ki ou pa perdi letan laba, ou pa, ou konnen. So, si i arive en dimoun par zour oubyen de, i pou bezwen le ka. Dan nouvel spor, LMS i konnen lot viktwar dan lig pour zot mont dezyenm lo klasman play-off, eskize, lo klasman play-off Premier League Mahé avek 12 pwen. Sa i dan zot match ki ti zwe Stad Linite. Sa lekip i bat enn zot pli gran rival dan sa lig sa sezon, sa pa lot ki Bel Air, lo skor 2 lo 1. Sete lekip LMS an ble ki montre en pe zot dominasyon dan sa premye lanmwatye, kot la i pran sa lekip selman 7 minit pour zot ouver skor. Ler ki shot Wesley Esther i tonm dan lipye son koleg Shakil Sogwar, i met boul dan lasenn pour fer skor vin 1-0. LMS i reste sa lekip pli danzere dan sa premye lanmwatye. Zot rat en sans dan 24e minit, zoli zwe lekip, me shot Shaker Rose i fini par lao. Me 4 minit pli tar, zefor sa lekip an ble i double. Logan boul par Randall Laval, zis bon pour Shaker Rose. I fer tou byen pour met sa lekip an ble de gol devan. Ti napa ankor gran aksyon ant sa de lekip dan sa premye 45 minit zwe. Lekip LMS ti devan lo skor 2-0. Dan dezyenm lanmwatye, en lekip Bel Air pli determinen pour rod sa de gol boner. Sa dezyenm lanmwatye, zot montre en pe zot lentansyon. Shot Malgas Bertho i pas zis akote. Me Bel Air i redwir skor dan 59e minit. Gran boul par defanser Ian Bibi, ki tonm byen pour Malgas Janel, ki voli boul dan gol pour fer skor vin 1 lo 2. Bel Air i kontinyen pouse pour rod sa gol egalizasyon. Sans pli kler pour sa lekip i tonm pour Darian Waro, me son shot i tro fasil pour goalkeeper LMS, Raphaël Jean. Ti napa ankor gol dan sa match, LMS i fer viktwar 2 lo 1 lo lekip Bel Air. Nou konsyan ki sa game ti pou en game en pe dir pour nou, akoz Bel Air li osi aktyelman i ti ankor 100% li osi, depi ler i pe zwe. Me nou par kont nou osi, nou pe mazinen pour nou fini lo dezyenm plas avek 12 pwen. Sa reportaz foutbol par Jihad Boniface i anmenn nou alafen sa bilten pour ozordi. Pour plis nouvel, kontinyen swiv SBC, Radio Sesel e Paradise FM. Pas en bon apremidi.